Well, nembang nga mali mo, bombardet, no? Amo, diubing kami, kat atang-atang, wala na pag-aangawami di, nga, pabaling nga kanin, deta, nga magdiwig ka, kung kunada ka na kami, di pabakit. When no, kuang ka ti espiritu, masanibang ka ti espiritu, nga bomba Bernadette, no, pagsaseritan di medical, health, amoy deta atang ket kaslami lang ti ordinary ako mga tupig, suman, bibingka, wenno digiti makmakan tayo, lalo kastoy nga undas, ken digiti ore na nga pagpalaluan, no? No dete me sa atang ket na expose mo, nga nabayag mo no gatang gagat tangwanan digiti altar, wenno wen digiti picture digiti natnatay nga kabagyan tayo, no makontaminar di jay, aglalo no natapok, wenno adanapan nga bingraw, lamok, arno ngilaw, wanakit di, wenno di tamo no nga mikrobyo. Kas jemet lang di ordinaro nga makan nga mabaling ka nga agsuyot, wenno agsakit ta buksit mo, wenno agbakwar ka, no? So di jay ti medical side na, no? In terms of iti spiritual side ta nang kita amuyo kita dome dagiti pamati kun natay nga ket tradisyon, no? Apay nga iparit dahil iti mangan dagiti atang at ako nadaget hanga atang nga rod kunadad from the kayat kasawen naget atang para kadigiti espiritu tigiti natnatayen. So nga yeah, I think the side na ti medical Bombo Bernadette. Okay, malaksid ka rin dinadakamot ng mga panagbakwar, panagrugit, doktor, anapay, iti simptoma, sa ano talagang kanan, dagito nga atang nang runa no nabayagan nga nakatiwawa latan, doktor. Well, iti kadwa namin, iti kunakot, mabaling ka nga agpampanas ta buksit mo at madidikit ang arod, no nalamisanin, aglalo no kasta na-expose yan, iti acute gastroenteritis, no? Mabalin pa no digiti infectious diarrhea, no, mabalin digiti food poisoning, no. So digiti met laeng ti kadwan na nga mabalin, no, unless ada problema nga yan ti diabetes mo, mabaling umato blood sugar mo, when no digiti gastroesophageal reflux disease mo, digiti agkaslag ko acid heartburn nga kunada ko acid reflux, so madikadakwada digiti dikdiket nga kastoy nga makmakan. Okay, ngam kasano nga rod no kuha iti aramiden da doktor no madlawdan dagito nga nadakamat ta nga simptomas doktor anaka ditikas lang pan naka remedy kara gito nga sakit doktor. Well, mabaling nga agtig da digiti importante no agsuyot agbakwar handa pa lang pakpakanen no diti kadye nga agbakwar ngem importante no di da kayat magtig digiti ORS hydration nga makuna siyempre ma-dehydrate ka no agsuyot ka tapos agbakwar ka pa kadwa na digiti ket masweron ngem no makapagtumar makainom mabalin agtig da digiti ORS nga mabalin digiti hydrate no digiti oral hydration salts na no so importante handa nga ma-dehydrate Bombo Bernadette no may nagpamparaas no dadigiti antacid da yan di balbal antacid iti pang neutralize da DJ acid epoxida mabalin digiti sodium bicarbonate, calcium carbonate, mabalin digiti aluminum magnesium oxide, ang lagi diagsuyot nga makuna no. So depende DJ marinada mabalin digiti acid suppressant, mabalin digiti pantoprazole, omeprazole no da kadya temporary lang no. Ino talaga nga patuloy after nagtigda madlawd after 4 hours or 6 hours madit bagbagidan ay ket napimpias nga ingeg pakita ti doktor baka bet ket di talagang masapol ti eksaminasyonen ti daran takki wenno anyaman nung sakit di buksid na mabalin mo ultrasound no talagang madilang di marikliknada. Okay, ngam awam matikas lang tawon ko nga pilpilyon na doktor dagiti nga klase ti sakit nga nadakamat tayo. Ana dagiti kang runaan nga sakit nga maala dagiti ubing kasamutan karagiti natataenganon doktor kadagiti dispose nga makmakan doktor wenno dagiti atang nga kuna tayo. Halos sagpadadamit lang no dagiti makmakan nga kasta December lang di sakit na no gito bingaket acute gastroenteritis December lang di ore ng edad generasyon acute gastroenteritis
acid peptic disease, no, mabalin infectious diarrhea, no. So digito iti naduma-duma nga mabalin maala digito nga saks nga kuan individual. Ora nang edad Bombo Bernadette, mabalin nga urubing ka, bakit ka, natayangan ka, teenager ka, basta makapanganda ti kontaminado nga makan, mabaling nga ag keyboard dagiti bukboksin da. No ti may nga taraon ka di doktor kas kumakaragiti atang mga mano nga oras laeng iti kasapulan nga mabaybay andetoy nga silulukat nga mabalinto nga nga kananan doktor like mano nga oras laeng no kwa doktor. Well, amo ori mesa oras lang dita Bombo Bernadette o talagang tanang yatangan dagat mabaling nga natapok dito mamomet no siyempre no daduma kit ngilngilawid when no ada na pan nag landing ngilaw bingraw no kadjay no dito amo siyempre no dagatang kit igaygan ti ima-imaen da nga mapan siyempre katenda dagiti kalob dagiti kunata yon nga bibingka when no suman kadwa na suman meti at atang da dapat gatang kitlog no so digijay no depende ano na may atang ijay nga mabaling na-expose within 1 hour 2 hours no talaga nga kontaminado mabaling agsakit di buksid da. Okay, lastly doktor na dapat ti kayat mo nga inayon mainaig karetoy panangan iti atang wenno kada iti dispose nga makmakanon doktor na bayagan nga naka open nga makmakan doktor kasamutan balaag karay ito itapta nga tiyempo ti undas kas may nga medical expert doktor. Wala mo ya po narigat ti mangan digiti nalamisan nga makmakanin no niluto nga napudot no kanem no naluto dapat kanem metla napudot no naipreparar nga nalamis yung makan kanem okay lang ang kanem nalamis so importante jay kunata yung nga preparasyon Bombo Bernadette no pinagugas ti pinag-istimar yan di paglutuan ta uri na nga maluto no talaga nga napintas ti pinakapreparar na talaga nga mabalin nga makontaminar dagitoy nagapuana na digit agsusyot adaman na confinement nga di pasyente nga nangan ti leftover nga barbecue no ti kabigatan na after 3 hours nagbakbakwar tapos intartaray na nakasaksagit buksit na so nga importante nga alwadan tayo nga uri pantay ta refrigerator dagita dapat importante nga makaluban kan i-reheat yo no as much as possible ket no mabalin ko maget iwasan da digit leftover digit ted da nga may pa-rep dapat dita ammo no to na no ti kanot pinakaluto na baka met mabisin ang kalaune do sumampet kat parbangon wenno napuyatang ka siyempre mabising ka ubet maluto nakita madamakan so nga importante po ket alalwadan tayo digito ikap no hanggang maparisguan ti salungat tayo imbag nga malemi amin.